kire gose were bi omwancho mategereria ndonsi aso tegerete na gotoligereria Abagusii Global Radio a seri to ke liganda gedo kwaligania se lesson yeri to ko liarero lesson tu abeire to ko gendera go kwane ya mase makuru ase chingonge chi na kubwa mono tu akwane ri lesson kianda chichuma kianda bone ne lesson ye komito kwanera omwancho mategereri na oyo toligeretie elinde to nyale ko ba to kwegera nga ninki kere nga kyomonene lesson yetu abeire to kwanera igoro ya malika machin na kubwa mono go some Biblia yomonene Biblia ya ligetwe na nyasa mwanyene wetera samwanya bantu enjera twanyorire goche goche lesson ya ikomi nigo to kwanera nga how to interpret the Bible nene kwata ya kabere buna botambe igonde no moske omorisi onduma ime Abagusii Global Radio mono ningadi ensaberi den kwaligani ngaligani no morisha to yechage to sabango Yusao itona tato itu tuwa kobakire ngaki engia na ende toko chaka kwegera malika machanu koranche kwana bona intu etu egeria seri de somotoria amen amen sante sana mwancho mategereri lesson yeye igo toko kwanera mase montage de kominyokia asie echumeye lakini ntara koire chume ntage to kunyulia kantaka sinini chuma ya etantu akwana chichuma ibere tu akwana ire omochaka no buna oboroso na enganene tu aligereri no botongi buna nyasa kore to botongi to kanyoranga ense igo yarengo boiko njabwate kinde igo yarenge tebwate kinde lakini no ena bo to kanyora evidence nero rago tange ire round na bwo to kanyoranga ebitaum biro bigo kwanire gori obotongi wocho gocha abantu mwanya abantu bakwanire paganishimu abantu bategene tinyasaye korende to kanyoranga nyasaye nera bwie kokorwa the consistent story buna korengana anyare to kobaka korbotongi kiara nero to tongi te wikirega lito koria raso gotakora chingaki ndage to kumnyoka the Bible has a history Biblia buna omogano Biblia buna omogano omonto ngoligereria lekero kinde o some bitabu biemegane inde gocha nyoranga omonto omogano no romanyitenga oyo buno gochaka iga asogochi kokorera niga bono ntaragenda are ningaligani omorisi onduma to tebinga eto bauti nero ye Biblia ne bitabu ebinde kiara ngo some megano ne Biblia buno omogano ne bwate megano to bauti kiero morisi onduma karibu libaganeriao abategereri igo eresenia ye kubwatukana na buna tutayete ko yeriya seri tukori arero eto korigereria ne Biblia ne munomogano kinga kiki nyinge muna kwamba korigereria ngomonte gero chaka korigereria gento korigererie korwasige chakre to boroso bwaye egere urumanya kutwara the understanding yani umaya utwara ubumanyi ikoro yegente kyo na asenge yo Biblia ono nige ko toa omugano igoro ya yense kubwatikana muna ekororekana na ende nga inga ye chakrete na ende nkiere bono oikira engakiyiga kinga kinyinge nigo to kwamba kurigereria binte binge bikokoreka sense bono tu amba kurigereria na chaka kweboria nga ekengi kiagara kyabo ande nkikiagere kigia chaka ebintu binga munebyo arange twa nyare gutwara amaswali amange na amaswali aya to gutwara egento ko yairaneria buya Biblia so emechande yego toka sense yega arange nige gotoko asengenjo ya emechando ebere omuchando yomo noria o Satan na omuchando ndo kabere noria nga abantu mwanya bantu twankire Satani akore mirimo ya asitole egere tuchaka kumubwati bona enchira yo kumubwati uko na kigekogera ya ikeire bona sogotaka go make our decisions yako nga bona senchirende korigia o maana bwe ebinte binga gwendo koreka oikatobirigia Biblia na twasomera singa kinyinge gese twajagete egetabu ani resini yo yekote tukajaga korigia igoro nga kitogo solve our problems na nga kitogo beke bintu byeto bya igo Biblia nigere obunumugano na munere bunumugano nere gotworo kinga ngai obogima bwa mwanya bantu buchakire nga kinya saro setiense ngaki ya rekorrekana in the sky and the earth bono then Biblia ya Roma gotworo kya the history of God's people korwa omochakano na
goika ekero naende ogotori gwa gocha kinga kia kabere eyo mugano ito akonya nyorande utatigase Biblia oka bono egento nkeringa Biblia nkore kodiere history ya binto awao ebinde biroko nyoranga bitali ko barekode bya sitabu binde bya religion kinde igo Biblia mune kwamba kubeka igego tuoro kinga Nyasaye oyo ore omotongi bwenseye na he was real tarenge muna ande twasomere Biblia korumaga kuna koriga ligianga Nyasaye na rengyo Nyasaye oyo ngakia muna twarigere korumaga twarode Nyasaye was real na rengyo na he was the maker of this world na he was the maker of everything eketoko asense ono Biblia nigego tusomia nga Nyasaye nigamenyete nigego tworokia igoro yomuganoye na nigego tworokia nga Nyasaye gukwana nabantu na twasoma monyore angeki kibese ni ange inyego sisano kyaere twasomete nga Nyasaye igare gocha ukwana no monto na orwo mworokia baro ari ukwana na baro physically munabona kera ari ukwana na musare kukwana nere physically yani obosyo asobosyo ukwana nere orwo motebya kebya awente okora asenjirende ase ebinte byo ne okore koko ya Biblia yaro yemo otworoki ase kitabu cyumo cyakane yemo ekefungo ekemo goikasara sina moja ya tworoki na Nyasaye gari gukwana egenti kyakoreka gari goteba ekekoreka yaro yakoreka boyko naende korora tore Nyasaye okwana na Abraham na ekero Abraham arenge ase enseria ya kurukwa Uri of the Chaldeans akamotebya nganya kurwese yega aboyko ogende ense yobosomba na ekero kinga kiga kero Nyasaye gukwana mangana yayiga igari gukwana na Abraham asenjira yokorosia amachiko na boygo nkorora tore ase Biblia ase egitabu kya okunganya 31 kifungo kya 31 kuri yo mugano yo wa Abraham nga Nyasaye agukwana ne igo Nyasaye ngotomara babani baye Nyasaye ngotomare abantu tokoronga special messages baye ekero bayikire ba korire mirimo yaye egere abantu abakwanira abantu baye muna mwanya abantu lakini amangana bako kikukwana ukia sabantu aba tibali gukwana mangana abo bigo bagukwana mangana ayabe kirase bare wetera asinya Nyasaye ayo bairwe egere bayaike asabantu so Nyasaye orudikiko yaye ukia saba Israel na kubaboria nga bingane riga baruwa banyare kori sha ani gose kori raria gokia sabanto erere ryorokie ogotoreka gose umurobiri wa ogotoreka na boygo Biblia yaro yama otworoki nga Nyasaye omwayo ruocho toma omwana oye omomoyo ochenseye oiboro muno monto okina muno monto okore bintu muno monto na okwa muno monto asenge njo yogotoreka igo na Nyasaye kitugikeria umuroberio bwa saving plan y'abantu baye so asengerende na die ria jago tumumo umwana oye asenge njo yogo jakoreta those changes in history forever igo tikeri getabu Biblia tikeri getabu ora akombe ne bitabu evinde nigo kebwate everything that is required to explain you egere understand omanye nsenga yarwete omanye mwanya abantu nga yarwete ibintu bile nseye nga yarwete na ngaki bibekiroro na nikigeko garabiroro Mbuya mono Mauricia
Pia mona so kubeka mangana ayibuya eginto nkeringa na unokana ogukwana igona nyolire nkeringa ase amatuka etire abantu babeire bakoligererie bibilia kobwa mono essentially twarure maega ya 18th century abantu abange eginto ngerege kurunga criticism igo yachite gasoka mono abantu bakachaka gotebanga binte ibigo kwano bine bintu bire supernatural ebitali bintu byakorekanira asobugumo bono abantu bakachaka kwamerania bande bagotanga binte mbikorekaniti ngano ena bao abakristo barenge ngakiye bagakira kiri bakumetinga ninki kegenderete egento nga archaeology egachaka gokora emirimo muntu akwenda origirigena origererio tanga eliabe da emyaka kiri bubere na hando origereria gocha batanga bona botokwera waseria mangana tobeke chitariki ngano ena bo ekero 19th century yaika abantu bakana koligereria bintu bonere emyaka ya bwango iga bakonyoranga abantu mbare bamenyeta asigete bunaga baligereria okay bintu ingo kolekana byare gochimaga lakini ngana nabo ebibiria buno morisi abekire igebegete ebirogete n'abantu igotumeka bare real people ngaki okomanya ekiara buna bono mobwekano ga bwase abamoabite ekero koligereria engo kwanerere buna sabaruti ya kabere ochakire egesiel chapter ya gatatu gukwanirira abantu abange sana ngukwanira abantu abange yakwana yamana gogotebi nabo igo muntu gete buna bono nganche muntu gete omuruoti omwabu gocha yagotenga omuri igarengo omuruoti bwa Abaisiraeli elinda agachanda abamwabu chinga kiechi nare yamana gogotenga akaira ebitabo bya Yehova kurwa shikaru nare yakoria gogotebinga ekero ogose enyomba ya Daudi egachega saga wanona Abaironian igo bono gotebanga ebinebi nteko na gotebinga it is approve ngebinde mbiare ngoro yagotenga baruoti abatangani bare ngoro ense ya Asiria ito gochiko kwanera ngake ya nyarete ko bakigusagana na wose ense yabande yamana gokwanera Babylon ngo kwanero barega twakwana Yesu twamana gotenga igo Biblia nebwate miganera nyare ko bagikwege numbi yamano morisi asoko beka sinkira buniyo bono ninga ni komenta kangana kamekero tuko cha lesson yetu yeri tukolia ro nyuma ya introduction yeyo ense ya yeli tanga ni intarachororo nearly gotebinga biblical history moves in a linear direction from the absolute beginning when God created all things to the ultimate goal. Omogano yo we bibilia igo gochaka egento ke linear na egento ke bwato moroberiete iga kuna bono ora tebenga na mbe mo ibiri gatatu ebintu ke bwato ko bwatekana gochumotwe na omari yo bwomogano yo ngojitore kororanga nga yo mogano yo we bibilia ojikoerera ige karoto gochakere getabu kyo mochaka no korere getabu yo kumanuka kororore yamase mo bune bibilia ekwebeka bono tigango tochake ensementangani ekiagara ngokwana tole lesson ya enene goteba David Solomon and the monarchy lakini bono egentekenene nkeringa tigango toligere tororenga abaruoti baria batangani ekine gentekenene abaruoti abatangani bakore banyarete ko bakobo asenseme ya Israeli elinde tomanyenga nekene nabantu barenge moyo barengororo gosene bintu togotebwa Israeli etogotebu nense yarengororo gosene yeroro gosene bintu bosa byare ko bekwelinde tusome Biblia emegano bosa bono the first kings ekero ntakoira naso morisia nda tusome Samuel yeri tangani komunisano na ibere kebungege tangani igoteba Samuel yeri tangani komunisano na ibere kebungege tangani ashekinya morere goteba now the Philistines gathered their armies together to battle aba Filisti bagasangerekana mo na abarwani babesegi ase okorwana and wagata at Soko which belongs to Judah bakanyana go sangerekana ase akorogu Soko ayarenge ensemo ya Judah and they encamped between Soko and Azekah in Ephes Damin igo kwararirenga yakwanira mangana giti nginte getangani yakwaniranga aba Filisti abanabantu kero kunga aba Filisti abanabantu bagasangereki abami baba barwani babesegi abanabantu bakwanu bado ngibare gokora esegi ekenege ntokero ororo and they wagathari ngabagasangereka na sakorogu Soko ngaye gotoka yagotebingi yene nsemo yarenge ya Yuda egwengi ya Yuda nabo igotari goriyo bagotenga bakarobekarase ensemo ya Soko na Azeka eyo ebebe kaine na Damin igo batote birie binte binge kenga ase kebungeki inga ritangani abantu barengo aba Filisti kero kwana aba Filisti abana abantu bakoru ense ya Philistine igo na bokororanga ense ya kwaneru na abantu gete bakoru ororo bakwaneru tima eti morisi ngiora kwanere yabarudi abatangani mori kubwere seni gari otworo kinga
dauti oyogo kwanerwa tari gento dio kabusai goke kwano no monto rengerio even Daud even Solomon even the kingdom kyaye kigo aturwa ebinte bions wario lakini aba somi ba Biblia babono ba ikira se ba gote banga ande okoro gananga this was not something real yani kiarenge gento ke krio lakini rende egento ke na ki Daud omontorengio the kingdoms marwotiaya na arenge na esaisi ye watu rwaye kingdom kya Daud na kiarenge kinene na Solomon yomwabo ebinte byonsi biarengio kirigento kyaborimo asengerende nga omori kyo rumanya kwebori nga ande ari gotoka nga Daud tayo etoke ande yake nga Solomon tayo etoke nga ande yake marwotiaya tarengio kerago soma kitabu ya First Kings 18 kifungo kya 17 na 20 mpaka 20 waro komenya kwenye ya koro kinga amarwotiaya na Daud nga kya keteme mpaka nkiyeko gara Daud bari watorwa asenjirende nga senjirende nga nyasaye na bwato murobirio ye bwoko bori wo mwanya bantu so nga omorwoti oyoro goja kurusya abantu kurwase emeroberiye yemejando nigo arekorwa ase nyumba ya Daud no morobirio nyasaye na nekene ngiringa morobirio yo muno begetu Daud yo monyene was there Solomon was there nigo ne marwotiaya were there inga ya ariko nyaragana nga David was not a real person then we will not need to write we will need to write a new history for Israel that is different from the one etokora se Biblia nga ya ariko nyaragana Daud tai abato kwa ya ariko ikiraba mtu kya korika egente ngao getari muneke bono kirikira se Biblia kindende egento kirina ki Biblia geri gete na ebire yari na bio video na Daud yo manyana no hati bona egento kiringa toise kwira na se egetafu kwa se Samuel yeri tangani ekera wasoma kurwa se kifungo kya yege tangani mpako ike ekifungo kya kyo mwario kyo gekare kifungo kya 58 I think bono Biblia kubwatekana na Biblia ekworokia nige kwamba gutworokia nga ebire gwatora nkiringa ige gwatora the exact name as a place as a mejando ya jakre ya jakira asakurunga soko na yaro yamanya gutworokinga who was the aggressor ningo orengo moja kibwa mangana ya tworokinga aba Philistine barure sobo bakira asakurunga soko oyorengo mokyo Juda na asa igasa kurukwa Yuda na buba kirobo cheke na ekero ba chobo cheke ngikiagende lakini egento kiringa nyasaye ni gakorosia he makes a plan ekera make a plan orwo obeka a strategic place na igegwatora the exact name yes I say dinga ni igegwatora the exact name ase mejando ya jakrete na elese ni yega ase ekworokia nga today this place boniga edieta diari se ya rekoro kubona elese ni ekworokinga dia erikoro kunga kirbet kweyafa bono ekeroto korigereria omugano yo bwegetabu ekigia First Samuel eyo komna sana na ibere ekero gosoma beyond pakanse nige gokoro kinga nyasaye ni akobeka a strategic place na ndo rume yakorosia a strategic plan yo igere segina ya chaka igere ya bantu kuna ba fish ne bago cha bakwera kege kuba igere ya muna Daud yago chorro muna ga isia ga sinin kare te ndaga kago ikorro kago chikocha igere muna kago chikogenda ochia sesegi
abaisi bamu abamura bari bamu ababanene baberia baka motevinga ya nkiwo ta kokoraga aisha kata nenda gara kware anya gokorigere digere lise korwa lakini tiba manyete nga nyasaye na bwato omoroberi na omoroberi nyasaye no ringa mwanya bantu ari esesegi ya chakere aba Philistine nga nonya bako na kuyake kuba na hana kuyake kuba lakini tibaro manyete nga what is going to take place niki omori kibwere se nyago tuoro kiga gago tuoro kinaki nga nonya mbono iga asaiga se tsegi ya korokana asaiga se troche kingdom which I mean the stories ye chikwande to Maria tons mona chiwatora bagendere kuna koligia na kuna kumanyanga ama ene ebinte mbia lengoro akyo mori kibwere se nyago tebanga ase ekatabu kia Samuel 15 na ibere kifungo kia ye kia 52 yaro yamanya gotuoro kinga ase Hebrew erietandi yare korunga Saraim ye minute 2 gates na if yaro yamanya kontevinga abanta abakero ba archaeologist ba kire korigianga amaene binte mbia lengo banyordenga amaene ebinte mbia lengo in 208 na 2013 goika 2013 archaeologists ba kiete asaiga banyorete 2 objects kiarenge kiarikire in Hebrew na many people bonoiga they believe the 2 objects and they are the oldest Hebrew writings ever discovered, and the second object has the name Eshbar. Na Eshbar nigarenge idide dieta dia omomura o King Saul omonene omomuro King Saul orenge asekatabu kyo First Chronicles kianda ekefungo kiaye 39 omomuro yo iga ekero archaeologists yaba kiete korigia igoro ya mugano ya historia sabu banyorete ase erieta ryo momuro yo o Saul erieta rya eririkire oyore korokunga Eshbar omwaka erifwe ya mochimia kianda 93 moisondeiga archaeologists yo so na ende mba enda kurigereria na bakarema a ground ya se northern city of Deradan na bakanyoranga bakanyorege ndarro kire na King Asaheri of Damascus na Asaheri iga kore arekodeti history I mean arekodeti obo buibwaye igoro ya omorwoti o Israel na a king who was from David's house ngamorwoti oyobwetwe nigarenge kurwa se nyomba ya Daud na boygo again amarika ya karwa maya kurwa se Old Testament time shinga omugano oyo igoro yo murwoti orenkurwa se oboru nyomba ya Daud nara obwetu so ekeba nyora 1993 na they are always there. Bono again tokeron keringa Biblia ingebwate rich history of Israel na a year covered back go se over what bwa omogambi Daud na Solomon na boygo Jerusalem eyo ya better period na omogambi Daud no mwana oye okoroku Solomon na boygo eyo to soma se kitabu ya First Kings 17 obarwoti yeri tangani sana na isate kifungo ya 17 na goika 20 bono korwabo na otoko nyora the origin ose obochaka kwa masi bono nki tware osoma gaiga toko soma na ki ngayare ko banga David was not real, then we will need to write a new history for Israel that is different from the one in the Bible.
ngaya ko banga Daudi tai boika ya loja kubetele ticha ko lika historia ngao lakini historia ingao nero teyo otatiga historia yoka osomo gano bweka orikira se Biblia no ro togo soma na murikyo de bwese orari abo yo kwamereria igoro ya Biblia bono iga ko yerika asengenjo akoyenyora kurwa se Biblia Biamono Mauricio igongona kurigere gocha buno kona kwelesa negeni nayo moncho mategereri no yo torigetie no gendete ko nyora magana sinchire ya bene kigima kona rigeri nga mwako poisonde ga 1993 nga uno kwabeka gocha bagachikorigereria aria muruotio Damascus abuna kolenga na kale we yake kubanga mangana na ya kolete buri igomone gintu na nyorire kuruga iga no abuna tukuna korigereria kiere kinege kole kia muisonde mangana na nyorire na aringa buna twatikire go some kene amatuka manga abantu bairire bakwira muruoti Daudi ekero kwana abuna Suleiman abagote ngekine chimith yani nembegano gete urate yoga susuno ganjo gotanga binto yani ebyoko gokia abantu tu ebinto tu byogokwanera gogwete lichinga kyanto baseka barosia afya lakini taligendu giakolekanete banta bange na bairire go chinga kichinyinge lakini bono uno morise kwa bekire buyase asaguru nga kirbet kweyafa azia gotoka bona iga anyway abantu mbagenda ororo bakanyoranga ekambu ya Saulo no ega aliase abafilisti batenine ga na kuruense moga bagotebanga bona ase Goliata gotenene amatuko obotuko no mubaso 40 days and night obotuko no mubaso amatuke meronge no bolinga musacha narega uratenene linda anti-ngemen kabisa amatuko bono asaiga so winga gatok igo egente kenene ngeringa asaiga iga imukere tiguro buna banyora ali kirbet kweyafa ase imukere tiguro asa montare kwa ndote na kegima otebanga moyo musacha boliate nene gandwani igo negento kia atoka amangana aya na kia gotogokia na kia algo nyare kananga otebenga kero kindi nga Daudi no mugano tu ote utaka beirororo enemigano tu nga kiroji yale gocho goito moyo lakini bono tuegeni renge kene abana abantu barengo twanyore nga Saulo no arenge aba Filistin barengo na asa wakwana na arengo ororo igo ne kene esigenja akorekanete in real time ya kolekanete na bana cheshi bakarwano konene na kubwa mone ntonge wata be kigi azaeri arigete akera abantu bakonyora buna bone rietario omumuroyo mo Saulo ole kwa esbal buna wateba yego toka se gitabu gia okoiranira amangana ebiro yeri tangani sana na isato meronge tato na bitatu First Chronicles chapter 8 verse 33 gotebe kanangu munda karosie nyongo akaruoro karanyoro musko yori gete gento gete iga akabeke nyonge ima gatuba niye abarikia bangera bagosoma bakolengana no boringori bagotebanga no mwakeri bwe yamo konyora Krista atara chinsiye ojo kwa kweli tangani yani BC before Christ igono gotebanga naki Biblia asegeta gwekegia Azael ngokwanera kerego yo muruoti Daudi na Azael yo no muruoti obwanko iga wense ya Damascus iga sitorigereti bono ekaro twanyori ngekene asa na arengororo na abanta abamba arengororo abaruoti ababatangani tetu kuire nsemo yinde nkuburinga twanyori ngekene asa na arengo abantu mbarengo ekire ntuguna gote unyesegie kaba ekiagara umonto omona areko na kwero rario kuru aseni never no mucho omonene bwense ya Asiria okona gote banga mangana antwanya kolete ngaki innovation ye esegie njabeto bono etugwanteri the Assyrian innovation njabeto ororo bono ekiara twanyori abanta barengo twanyori boromo tuena kiribono tubabike kando tuena kirimba arengo esegie ere ukwanuru njarengo morisia ntaragenda se esegie yo ya Asiria tatekora na maiga situarure ntebenga Daud no nyor kiete segie yega eka polisi ti mai tie network yao ya ngere ko ngirani maiga sini ni lakini nende ngate ngana babia endada engo tebanga Daud no nyor kiete segi kinga kikiria ebintu mbere byari kumubeka no nyoro ngo mwana bikamobete lyanga limonde na bondali bwe gente tanga ninyora nga Daudi kera renge
munarengo morisha bwetuko na begene tenga no ene karo chisimba chigoja na bare jirani asinjire tenga akikorigere sauro anyora ngonya ngweti kitugo ariase chisimba na chiranika. What of this man? Igo naye ontegrete nkerina ki have your strengths. Muna doubt nera abwate his own strength inga chinguru kirinya saare ko mwetia kinga kichonsi ase chisimba orwo orenda kitugo nyoranga kinga kikirie karaban aba doubt omugano yo doubt ore korikwa nenga kiense yarenge bush chisimba kiare utara class lakini nabare ko ndori kitugo yabo nando yiranika namba ya kabere egento kende nkeringa enga kiega doubt are ko tebanga ko gendare segie yiga Sauro na beto kuepore masakashia kankaratia kanandika kare ko gende ngenjeja akarigo titinga lakini ekero dauti aikera atore biete Nyasaye Sauro na dia jete kwera ni birangere mayaga akawatebi ngaya akamuraka katie kagende se igwanda onsi asore tanga ni biete Nyasaye muna dauti atanga ti biete Nyasaye na Nyasaye akamubwira egento nkeringa omori kibwere se ni gatworo gatingo mwaka 171 BC mugambi na rengo rekoro kunga Senakerib ni garengo morwo no mugambi bwa Asiria na agachakesegi na Bajuda na ekeracha kese campaign against Judah yo ya rete segiana na omugambi yoga bibilianko ngurwere record ya yesegie yega ngakiakid omugambi yo ngasani Sanakerib bweko monyen na yarenko likale goro yesegie yega na orworwa kinchira kinyinge ekirago describe yesegie yega ebinte biga igoro ya Sanakerib arigete imase omochio monene o bwe sitio yo orekoro kunga Nineva asekira kodia ya Sanakerib iga akori kochecheria otebanga niga irete kitown oseki city kia omugambi Esekaya 46 na village kinyinge korwa se omorwoti yo nga Esekaya keresegie yaren na ando ruoma yakorikanga abase omochio yo Nineva Senakerib ago celebrate gosa ago chenga nga na wineti aba jiu akaira esiti yabo yarekoro kunga Lakish Senakerib akarua kama ko reta ki walls nga kingo kibeka kitoto gose chinyasi yes akarua akadraw akabeka drawings ya roro na aka paint bia kipicha na koleka gorokya obobuyibugaye igoro yesegie yeba kito kurwana na abajuda egento ge kwamba koro kankeringa bwe kanone ero monyene akwe akege kuboru kumenya gotebanga nganya na bwete Esekaya na nkamo nga shat king Esekaya in his city the same as a bird in a cage nkamo bwese igi na ane nkamo beka muna kanyoni kabe kira se ngaka egeswa egosege sumo kiaye aka nkamo kora muna kanyoni kabe kira se asege suma kia. So again tonkeringa etokonyora kile we find no record in history about Sennacherib's destroying Jerusalem or taking anyone from the city as his slaves. Bono again tonkeringa ase historia yons mugano to yokoro kinga omugambi yo nga Sennacherib na irete omochio yokoro kunga Jerusalem. Ekene nkebina ki
ekero na go somerese ni kwamba kongoro kinga omochio yokoro kunga Lakish orona yoire lakini Lakish igorenge surrounding yase omochi o Jerusalem na ekero aba bakoro kunga archaeologist bagenda senge cyo kikorigereria nga nkikiagendete bagenda bakanyora marika yari kirase ase omochio yonga Lakish na ekero banyora marika ya bakieti konyora ase ekoro kinga Jerusalem no iretu lakini amariko gakoro kinga eami ya Sanakerib nja kiete karwania Jerusalem ya karwania Jerusalem ekero ya ruana lakini segeje kwamba koro kwanga nigo ya ruante litukerimo yoka na Nyasaye agatomo amaraika ye ase ogochiko save Jerusalem ayana mangana aligetwe yani Nyasaye ga korete basenge njona aliyeteira ase kitabu ya Isaya 37 ekero basoma 33 mpaka 35 eyeko gotebinga the Lord says this about the king of Assyria. He would not come into this city or shoot an arrow here. Nga Nyasaye omonne kwemeganda nigagoteba iga ababa Assyria muruoti ogwa Assyria tago nyara gocha go ikase omochioyo na nonya nensara tago nyara kurutua somochioyo oyo Jerusalem. He will not come into this city or shoot an arrow here. He will not bring his shields up against this city or build up a hill of dirty to attack its walls. He would go back the way he came. Ngata konyara koleta nyona matima ya se asomochioyo ni gago ika anda agende airane munacha ose munacha gasenjere ndenga obo segiye kara ichagete gaigetori tukerimo ekarwana naenda akaira na munachete Nyasaye gakoretebo asengenjo na alieteira konyomobania Isaya boro kirienga segiye nechikoba na ekererabe omurwambio yo bwa Syria ni gagoika akore esegi kinga kinke na andairane munachiete itimori ya ndiko koramerema no nyansara ya ete okorameremi meremo gai ngana achiko ikerankeringa he will not come into the city. The Lord says this, I will protect this city and save it. I will do this for myself and for my servant David. Agotebanga ni indua nere gose ni ntangere mochioyo naende ni gonko koremereme asengenje yane njebueka na omosombone Daud ononki kako somaga nkerina ki igere so much interesting nga Sanakib eparesi ayeria nekibicha kyaye kirimuna nagote nakworokia nkiri kobeka Jerusalem aroro nonya nake lakini omochiobe klase kibiche ekyo nigokoro kunga Lakish na kibiche kya Lakish nigo chikoro korora sengejo ekera cyagete go konka gusekera cyagete esege akamochikaga Lakish karakuna akairete nonya karenge neiba ya Jerusalem bono egente go totebia nkerina ki Sanakeb ta kiete kubwa esege so he can brag only about beating Lakish. Bona egento giokara ake segi gose awento kwake kuba nkeringa na bwete omochioyo Lakish. Na the God of heaven shows us that he is stronger than the Assyrian gods. Omonene ya sao igoro. Iago tuoro kinga gare ne chinguru mono kubwa aba kubwa ebinyasa ebibi Assyria. Na boigo tuaro toma ya konyore proof nga Nyasaye ekerako agotoria abantu bae kuruase aba Assyrian hami niga koro kinga the Assyrians bago try koba in control ya se omocho Yuda lakini tibale oja konyara Nyasaye nko igware ebirero bia Esekai inyoranga ekerega segia kaga chieto go chaka
na esekaya nyoranga ense arigirgo sarekake agieta akagenda ase okorera sinyasaye na akagenda ore na machanjabe ekeragenda na machanjabe egaigakarira kukia sinyasaye na okorera koria na kukwagarite nyasaye akacha kwira na singe yogotoria aso yogotoria Jerusalem na goikerania eira yaye eyera ariete igon keringa la Sanakerib again keringa ionly invaded Judah na aga destroy omochio yogorunga Lakish na ibisi ton Jerusalem aga feast your litukerima so jake segi lakini asenge nyasa ariete ira itimori yaye osensara yaye tekora timere moime ya Jerusalem mbuyamono Mauricia igo akana kona gosoma Isaya buno kono kwana ga Isaya sarasi na steke bunge kamo ne kene na beli gitabu nga chinga kichiga ikaso mwaka buko gamba kumuruoti Ezekia oikomena kane Zenakebu yagacha kurwase omuruoti bwa Syria na agacha kurwani mechiri mukerete igoro ya Yuda na ndaka yeira wono emechiri mukerete oyomo Lakisho iwakwana korende ta yebweti Jerusalem ikiaro mane konyoro tikire gotiana ngensara ya yete gokora miremo nyasaye na protect na ande buno watikire goteba marika akubikanga isegie yobuna korengana egoteba igoye ireteri tukerimo korende ngana nataga komenta ne ringa bona somugano oyo na kia bantu bako ya enekia ekero bachi gotararia ensemo ya Assyria omuchio monene oye Nineva bagoteba kero bachikurigereria mbachite bakaruore ebinto biatoge tororo ebinto bigatoka kero Lakisho saretiwe bakanyore ebinto biabege tuororo ibono ekane kinge kene omuchuino urwanetiwe ebinto nakibigotoka rende bia Lakish igo esegie injabe tororo yaene kigunge kene njabeto igo tari migano tuyuga zuno gancho it is something to gote ukiabete na ande kiabe proven na abaliki ba history na boigo bali bakogenda bachikurubora ebinto bachikurigiria nto bale basomerete bamura konyora riuga umana gote ngeriria abera emyaka 20 bantu bali nyasaira obomanyine ngainyinchira buneyo bono baenekirie bono barorire ngekena mangana okwanu nekene ige Biblia togoye challenge Biblia nekene gokwana lingana ine nata komenta ndiringa Senakebu igakare goteba ng'akia kuyibwa Yerusalemu eki 37 yo endeke bungo gia 36 teriko orokia buna korengana omumalaika obwo manana asalitie abana jeshi baye kolende gento ngeringana ki omuruoti oyo Ezekia omuyudo oyo ige goteba buno mulisi wasoma ng'ashati in easy city like a body in a cage yani ngaka mushikirira omuchio yo omuntu aguchobu okugambira kabisa bagote ange na mushikira bunege sumume atasoke lakini omanene konyo bali rero obobui igo Jerusalem tesali igo nkitogo somera na ande by the way osome ke bungo gia 38 ngokoerera kira ase Biblia una Senakebu oyo abamura baye babere bamubwatenente bakamuite ke bungo gia 38 ase Isaya 37 igo no goteba ngana ki Biblia ya kon family ngomo sko na chitaga itu agakwa ngomo itete abana baye babere igo bono Biblia ngendo togo soma kuruga igankelinga na ki amangana ya tebire ditangana ya to tebiringa baruti bari na bantu barengo ase arwanere tu na sa rengo roro igo nesegie nja target place ya to ene keringa the innovation abantu abachite gusaga no muchio ekeno busaga ni obombu akorete nkirende to tegenere kere Biblia ya to tebire no na abantu bari batari kwegene Biblia bachire bayana kiri Mauricia omuskinara ase okoroku omo Yunani oyo monaro kolika history emigano kera jote ase century ya 5 BC Krista atariburwa iga kagerete nga omusko koronga Herodotus iga kagerete nga Samramat nga nero renge entingana yomochio Babel
na boigo akakagera ng'akero kende nero origete oroseti omochi oyo okaba omochi omonene kegima erinde agateba ng'a bono obeire buya iga encherende ekero akorika Herodotus oyo takagereti na tamanyeti ng'a Nebukadneza narengo tamanyeti gose Belshaza narengo ase okorika kwaye lakini bono ekero twarigereirie ebinto ebimbiri biakorekanete kurugoro ntaete gokoira ekebungo gia 30 ase Daniel inye erinde omorisi akwanire ring'ana eri ekiara torore ng'a noe Babyloni ekiara omoriki oyo era agokwana tamanyeti ng'a ebinto ebi biarengo igo twachire ensemo ya gatate gokwana Daniel Nebukadneza na Babylon tore ng'a amang'ana narengo kebungo kia 30 ase Daniel yinye iga egoteba ng'a omoruoti agakwana ogoteba is not this great Babylon that I have built for a royal dwelling by my mighty power and for the honor of my majesty. Oibono no muruti ogokwana lakini ekero omosko Herodotus eragocha gokwana gatanga nkagerete ng'a samura mti nero orenge enting'ana y'omochi o Babeli ere tamanyete ng'a Nebukadneza gose Belshaza narengo ng'a kibona amang'ana yakoba ebi ne ebinto biarengo morisia bono nokogani komanya ng'a Nebukadneza oyo narengo na maene ase engaki y'obwagachi bwa omochi oyo Nebukadneza nakorete emeremo endo Daniel mbarengeo na Babyloni yarengo chingaki eki na kitogendete korigia egere tumanye ng'a oyo ogokwana bono na obumanyi bwaye oburachakire na maene osinogorimo bono omoriki bwerese ninkotoirani are paka omwaka bwa 2007 moisonde bono omwarimu oyomo oruete University ya Vienna gare gokora ase British Museum yani ase okorigia ali stock and watch korore binte bikoro akarua akanyora ng'a rigena ndiarengeo biarikire amang'ana igoro yaye na amang'ana arikire ase tablet yeye iga aruete ase omogano o Nebukadneza omoruoti o Babylon na ase rigeneri nigo yarikire osega aroche erieta ririkire ng'a Nebsa scheme bono ekerachi korigereria erieta ring'a Nebsa scheme erieta eriga nigo riarenge eri omoruoti oyomo ose omogambi orenge o Babylon oito gosoma ase Bibilia ase egitabu gia Jeremia 39 ekefungo kiaye kia gatatu. Nebsasim is one of many people who lived during the time of Daniel and Nebuchadnezzar. Ekina kia korerete omwarimu oyi na kia somete na kia akorerete ko gotanga aye egenteke rigeneri ng'a kiari kumune ri omoruoti yo osomogambi oyo Nebuchadnezzar to gosoma ase egitabu gia Daniel bono kiango torigereria ase egitabu kio Jeremia 39 ekifungo kiaye kia gatatu kia gogote yagototebi ng'a ekero mochie o Yerusalemu obwate abanene baria bonsi boboruoti bwa paperi bagasoaime bagaikaransa ase egeita kia gatigati abanene abuo na bwaba Nerigarisaresen na Migari Nebo na Sarisekem omoteneneri bwa basomba boboruoti na Negarisaresen omoringoria omonene amo n'abanene bande bonsi boboruoti bwa pape bono aina naro amang'ana arikire ayosena arambo biriye gotworo kinga abuna baruoti barengo kinga kiecho bona ase gitabu gia Daniel yemo na Daniel sano nkwamba kire gotworo kigoro ya obogima the life ya Daniel na yaro ekero ya tworo kigoro ya obogima bwa Daniel ige kwamba gotworo kinga Daniel ekero ya ikerete kinga ki akwaye guno ne ndagira
ase asarenge nga gare kugira kindagire icho nga nonya na wine nga edivai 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 tare konyu na ye ikiranga ni gare ko korabo asengenjo he never wanted to be unclean lakini atigarere ore clean bono nki kiare ko gare kwende yega eyo Daniel ya mo ko kia ya 8 Daniel iga tagete atigarere ore royo osoro moigweri okia asenya sai na ta baise ko chogania igoro yendagira na boigo nonya no gusaba korukinga kikiaye choboke Daniel formed good habits ekyo iki habit ya kikiarenge kumubeka nga ekero nonya nekero asobo mabwaye bwons Daniel niga bwate a clear mind and asenge yo ekero kinga kibare gonya gochora nonya namagana nonya no gonya korikinga nkike ngora nyare go kore egente ke kiyaga oseke obsobora yo boiga ono egento nkeringa God gave Daniel wisdom and understanding, both King Nebuchadnezzar and Belshazzar, so that God blessed Daniel with the wisdom. So they gave him the most important jobs in the kingdom. More important, Daniel's example caused King Nebuchadnezzar to accept God. God, as Daniel ye inye kifungo kia ya 39 go 37. Yego to kinga Daniel ya senga njita bi aye yendia. Eyo atare konywa gosatare koria kindagira ovyo ikire kitaga neri na asengere yo ekabe kisambe kia ase omogambio yo Nebukadnezar bakachaka koma meremeri arenge miyemia meremeria igane tiobote neliobia kero ya ikirego mpaka nonya Nebukadnezar monyen asenge njita bi Daniel agaonjoka agasoka kubwatia osaka aganjira na kubwatia nyasaye Nebukadnezar igarenge omwana onaborasari na boigo egenton keringa together they built a wonderful city. There was no city like that during Old Testament times. The city of Babylon was very big. It had more than 300 temples and a beautiful palace. The city had 2 walls around it. One wall was 12 feet thick. The city, the other wall was 22 feet thick. Go ada do tuwalo kinga nga kiara kolo kana kinga kiekyo kia Daniel. Na ekero ko genda se Daniel yo isana ibere ekifungo kia ye ya kane gotokorora ebicha ya Babylon. Muna ebicha ya Babylon ni kworo kumuna esimba na kiendo. Esebicha ya Babylon ni kworo kumuna esimba. Yani walls kiaye igo chikoro kworo muna esimba ero na with the yani ebwate chimba ba muna kebaki. The way that leads up to the Isha gate is covered with the pictures of 120 lions. Nga enkere kogenda ukia sege ite kigoro nga ishatar. Igebwate ki simba 120. Someone who dug up the earth around Babylon found a picture of a lion jumping on a man. This picture stands outside the city of Babylon to this day. All these pictures show us that the lion is the perfect symbol for Babylon, just as the Bible shows us. Igonga omokyo Babylon ego koro kiwa muna kisimba
na boigo abantu abatukuru ka archaeologists bagenda bagakora makega na barabu inse bakanyora akagena karosiri kanga mune simba na kabwate a sign yomoki o paproni muno korrekana igon kitokora na ki omoki o papron e simbo ya yenene o se a sign ya yenene ne simba mbuya mono Mauricia igongo na kurigereria ngora kuno no kwana gocha na nyorira mangana manene kiki mabu ne kene procession enjererie kogenda gochia so muchio Germany insarie kero gochigosoa ange museum nera arie korunga Pergamon ime ya Germany na boko nyora nge kene bono igono to kwana ase endo yesimbe inero rebwa chimbaba ande nero re turuire na ande bege to monton se komoro ganyana se kweli igono ko era kinga mangana na bete na by the way Easter ge tagia Easter gate nek emokie ebita abiarenge gochiaso ina city no mochikati ani omochioliole me omochionde gati aliase omochi ensema ya Babylon igo no gotanga na mangana korekanete ne bintu biarengo hororo na ndu no morisho kwerere gocha inta giko irorera na bono igo no to kwana nto manyetenga samuramati ne rorenge entingana queen ya ense ya Syria na nto manyetenga ne Nebukadnezar nere oyiagaje de Babylon na boigo tunyoletenga Belshazzar nere mba konyanite na ise na Bonidas kugamba igo ne bintu bigo kwanero byakorekanite egero to kwanegoro ya Daniel na bande igo twanyore ngi bintu byakorekanite aso bwenge no gateba ngana king ekero Babylon ekoro kechisimba una the symbol of the city gonyora buna bono iga asetomenyeta umuchino ro gonyora una wana Arlington ya batruete ngintu gete kwaroranga igina gigete ne to muchuyu embwe inja kabero kurukare ikono okoro kinga igo mbainyoreta mangana ayo na kubwa mono history buneko na gukwana no bobani buna bogocha ebinte igo byabere biblical history na prophetic message ye gukwana wase biblia yabere confirmed na kangana ngara bugan kuna mono morishe gara wate banga Daniel ya kana chase nkore ya ngani I purposed in his heart mono timanye tinga karo no to genda to gukwana ra biblia buno mugano akangana kana kia ga ko kuna ngike ko kotebia and what are some of the things you need to purpose in your heart igoro yoko yakora gose ogota yakora muno mona sense to meta matuka ya mangana na mangi kero montongo yakora ero nere no mu it is usual bintu kyo wende ko purpose in your heart yote bengo maite na smachi abantu bande bakokora inja purpose in my heart na anachira sen kora yanenge kitindi go chiko yakora gose na anachire gente kengo chinde ko yakora aina mangana makonke ki mase oboguma bwa mwanya bantu konacha na gokora gento kerekia bono ingana to kurigera ne ringa ebinte bitwa gere gocha tali emigano yo suno gancho ana mangana kena akorekanete gocha na twaro rirenge kena Nebukadnezar mosinto onapo laso no arengo ororo na twaro ringa bonsi amo na ise bakabwatera ne kebunge kemeronge toto bakagacho mochioyo erindo muruotio akarorango mochioyo Babeli obeno omonene kingima na by the way ya bwate chikaru etembo igato kwana agatembo agashinini lakini chikaru wetani 300 na boigo ne chikaru 300 kere yemo muntu ngora agachari nyumba ya mutitoro kabisa umusingi bwoka kero kende nonyo go karameli go weke nyumba kweli wanyetike myaka 3 ere gabwota abeke kerame go kwege kweli wacha gukuminga ndikangoja kujikora igo ya bwate chiworo chire double wall na hade chitembo wetani 300 igo na boro chinga na bwa chire buja na kero kwenda go chime tali obani by the way kero monto go kwana go tebango buno obani bona mangana ina makongo yaya eko go tebinga igo ya renge double walls 12 and 22 feet thick 22 feet kinenge nteke na ke me kero monta ko ligereria obotambe bwana mbole enda around 5'9" ye 5 feet igo 6 feet totebe bono enya sie ya renge double wall ye bwa 12 feet bono inse korara bogeka igo ndara limo na ndara kabere mana goisana obone tubwe wall hiyo omana korora na de ya renge 22 feet thick bono mana onde ina kiwona ya renge igo akagacha chikaru weta omochiona boro segete igo no koro kinge kene no ro segete
nona sama abantu uja kunyuligere yoga te una wana kero abantu baitu mototo gereta kuru Doha ensama ya Qatar ni maite kero nate ni regari Doha kuligere ligara tenga bono muchio no ro siri kweli emechi ya barabu mparo seti kweli kwa pana kuligere lianga enchiro muchio ro siri ya kene no ro siri paka gatene na gatanga musacha bolingo ra ro si ntubune ka gatebango utali umuchi na gachira sama bokane ne chinguru chiane ona gasalike gime lindo manena ka motungora kuora kini ingane ne linga these are things that happened ebindeminto bianya to ko bi kokorekana egero to kokora election yetu kulia ro ngana ligere online ndo chemo ngenda to gotolikera chimesmes asante sana ninji chense moya maswali chense moya maswali uso komenta inso mega buchi comment iberi satu tutarakura bone omolishe buno wakwanire gocho gero nkona kuligere liga ebinto mbiroro bigokwanirwa igoro ya Yesu Matayo 27 kemungo gyakabiri abantu abange inasmachi tokona okwana ebintu bigokwanirwa se Biblia bantu babere bagota ngebinge bire imagery yani ibintu bibwekaniri bitali kokorekana bitare ngororo kero kende bune Yesu agota emegano gota ngakabate umurabaro negintu umuntu aratebe yani getara akorekana lakini yakorabara gosakorokana ninga no mugano gitakogotebe lakini Biblia yaene kiriko bange kubwata no ukoro nebintu byarengo n'abantu barengo na nembi akoregete tojo kubwata no ukoro abantu abange bachakire kwe murungani na goteba ngina smaji mukurandi guru ya Yesu by the way Yesu tarengoro bakanire the existence of Jesus na boyo bagoteba ngakero kene abantu abange bagokwanerwa nonye Pilato nonye Kayaba ingine migano tuwe koroishwa umolisi ntoge na abantu abugose kene ebinebintu byarengo na Yesu kene na rengo inyora situarure seresen na eresi nigagenda to tonyuri butambe nga nkonya gokonyora ekira abantu bagokwana na kebwati na ekira Biblia gokwana to baise kogenda maminja ya keria Biblia gokwana igasenjire nga keria abantu bagokwana ni gokere egento kyoborimo ekene nkeri Biblia gorote nki Biblia gorote to iso soma se kitabu kya Matayo 26 kifungo kya 55 goika 55 ngotoro kiere igoro yo mugano bo monto yo gorokunga Kayabas ekero okosoma se kitabu ekige go tuoro kinga Kayabas nigarenge oyomo bw'abagambi bw'abakiu bose bw'abayahudi na nero yomo ase abantu bari abare korikereria na korosia omorobe yonga akibago kiwita Yesu bwana oyo nigogo yanyora kurwa ase omorikyo yorikire orekoro kwanga Josephus orwete omogano igoro igoro ya Kayabas na information sikia ichonspi information yetoko nyora kurwa se umorikyo yo kurunga Josephus ngo toere kabiso bomanyi twaro twanyora nga Kayabas nimo na ekero twanyora nga Kayabas nimo na boy go twanyora nga Kayabas boy go na ende gare kurwa Joseph ose Yusuf nga kientangani he was not allowed to be the top Jewish religious leader ngakientangani kabisa korori tangani kakieti kwanjirwa soya sobugambi bw'abayahudi lakini nkeringa ekiare kogera mono a man named Jordan oyo orekoro kwa ochoretwe kurwa se orengo omwana bw'omugambi orekoro kuna Ananus na bwate nero renge religious leader kinga kechi bono mumroye nero reko kamba kinga kechi na bakieti kwarao Kayaba siasoe obugambyo lakini bwangoiga omwaka bwerfwe ya mochimya kianda na merongo kianda 1990
embera nere yaba discovered bwangoiga moja ya Jerusalem ebwate kisanduku ikomne ibere ekyo kire na mauga abekira sembere iyo imeye sanduku yeye kiera nkiarengaro na boigo na ebitabo ebyarengaro byarenga se kimbereki na bio ebinte bio biaoro kirike gimanga indi mwaka kiebinte kimbereki kiabenge twaro igo again tonkeringa the pots and coins were made in the middle of the Omolisi ando jengana gosiririe. Alo? Na kwigure wa. Timai tiko se kwa tekerera sina ruwa kuru na te banga aso mwaka bwer fwe ya mo na tisaini mwa erfwe mwaka bwer fwe ya mo kimia kianda na merongo kianda embera nere yatoka moja ya Jerusalem ibwate kibox komne ibere kia mauga ayo atindekire na ime iye mbere ya meye sanduku yeki kiera nkiarengaro na nebitabo na ase ebitabo ebi na kimbere ne kikoini yeki ekiare kwamba korokinga embere ye nigo yabege twaro the first century of it was the first century of AD. So here most expensive una kinda kide. Yeri gori nene. Yeri gori mono ni gebwate dieta igoro na erieta diraro Joseph son of Caiaphas abarengereria abange babere bakorengereria kororanga da grave keiga na kisanduku ekiga igo kiarenge kia Caiaphas na Josephus oriorigete amangana aria agotworo kinga Caiaphas ningo ayo nkeringa Kayabo yogokwana rwa set box yekiko sorry kira set box yeki nere Kayabo ria orenge omorwoti ase asaba Yahudi oyo ona orego gutuna cheki na ase ogoita kwa Yesu boigo omwaka bwerfwe ya mochimia kianda na 61 someone found a stone with the name of Pontius Pilate on it. Wangoiga 1961. Ngamonta kanyora ligena dibugate erieta dia Pontius Pilate. Omolisi koranga kwangere gosira ko engana togende to kwanera ne igoro ya Yesu na boigo okoba kwa yororo nkaete omolisi gokona koirana engana ne ringa omolisi bunati kire kwana ne ringa a monument na by the way getawe kiate aba ninke buate gaiga egoro kwanga Josephus complete works neke kere onomongwano kolika history on behalf ya Barumi na niga gukwanira kurwa ria Grand Rapids yego toka Michigan igo ase kitabu kia 1969 kitabu kia 18 chapter 4 page 381 ne ya gukwanira kigima buna korengana agukwaniranga omonto yomo na ro togete ore kuru kuyusubu enchirende na ndo kukayaba
oyo orenge gati yaba yobokwani yomo yabokwani abanene abege tugari na Jonathan mosinto kwa Nanus nabo igo oyo nero oyo kabeire omokwani omonene oyo nero ori gocha kuira goteka obekera abeire nabo igo Mauricio okwanire ng'ana yabete 1990 mwiso ndeiga ase obogina bwabete discovered iga aria Jerusalem sugusuma ataria ekero okonyora ng'a amauga chisanduku anga 12 na abantu bakonyora botambe ebintu bune ebyo okonyora ng'a chitongoro nchirororo chikoinigete chinyinge nabo yokwamana konyora ng'a obonyongo gete borororo gati aina amang'ana okwanirwa ng'a kabeire century entang'ani yari ya Middle East nabo iga amang'ana aina aro nkoena kiare buna koreng'ana omosiko ikayaba abogoritie amauga agia agoteba nabo igo ng'a kero kinde akayaraga gochia ase ogokwa kwa Yesu Mauricio Timotheus na akonyore ngokwana kwarenge 1961 nare okwana 1961 omonto ndene nanyora ase ligena riri kirego ya Pontius Pilate na Pontius Pilate muna mumanyete nero ria oyo masi bari bare ko punish Yesu mono bono Pilate niga renge governor ya Judea engakie ya Roman king yo yoroko nga Tiberius igo ligene ria bete liko toka ase etieta ya rekoro kunga Caesarea Martina nigoride example kia kiera kiriko se kitongoro kiri kia togete na pots na boy God stone help us to see that the Bible shows us a true picture of history bononga digene na boriga dato toro kinga moganori bwe kitongoro ne bitabo birimu na bya togete na mauga yo na boy go nerigene ibuna bya tokire na boriga dato toro kinga omugano yo Bibilia buneko yorika no mugano bwa maene toli mugano borimo bono again to kende nkeringa we are dictated aso ku understanding Bibilia omugano yo ekorwa igoro ya Yesu nige ko yorwa egere tumanye nga plan ya Yesu nere yarenge na how do we get salvation? How do we reach the goals of Jesus giving salvation in this world? By Pontius Pilate during the time of Tiberius, the area Christian in Rome, Bill the Younger was a Roman governor. Na ekero kinga kiechiga omoroberio rengaro na ekera ruegwa aitwa akwa atinde kwa na achoboka muna Biblia ko yobeka umoroberio yo no bwa maene usno bwobolmo no bwa maene ekiagera ebintu bya be discovered lately bioro kiringa no nyana asa bwa senkira yare korokigwa mbireo na ndiagenderete na boigo umoroberio bwo toleka it's intact igere intact nga muna Biblia ego kebeka nga you will be coming again to baisa kwobwa osito baisako wojaka wachecheria again tokera rona ki Jesus will come and the second coming of Jesus is intact Biamono Mauricio biamono ase nchire yike mo mancho mategera ini maitenga twa korele so lakini to kwana akangana akamo arinde to tonyaka batoko gotiga ase nchire yabene ke mani maitenga abande mogere to konye soma ande morige itu na toko cha AMSM bono buna tuegere gocha biamono Mauricio kiara gwa korele gote abange kene bintebi bia ena kiwe ikono gote abanga kaya bote bekanirenga na igwekanite na rengo ororo korengana na history abanda batarenge begeni batarenge
some Biblia ba manyire ne kene ba prove ringa this is something that happened there na magana anya lete ko ba kago korekana igo chinga kichionzie Biblia ya beire ko ba ke go tuene keria nga ekene megane go kwanerwa go somogano amangana buna korekane te gocha ebine binto bia kene na ande bia korekane ta sobo ene igo bia rengo igo ko ikerega buna tu akwane go chakero ko bwata no kurun tuene kiringe kene ebinte imbia rengo roro no na abantu batarenga abegini bakire abantu ba archaeologists bali bakorigererie igoro ya mugo bagateba nga India bege tuga iga emyakerenga abeire baene kiringe kene ebinte imbia rengo nabo igo twanyore gocho no musiko yo okorikero megano ya barumi ogotoka ari grand rapid sigaria Michigan nero ene kirine bikora bia bwango iga by the way biene kiringe kene ebine bintu bia korekanite na Yesu ogokwanerwa na rengo orore kene igo tutaye gukura engana nere kuruko kwegena ekiagara mangana yo manyite ebinte bingote bigwe buna wana twakwana ireno twakwana yanu Abraham ngokwana wase Biblia igoro ya Sara Yoshua Musa ngokwana ere igoro ya Rehabu ngokwana ere Gideon ngokwana igoro ya Jephthah Samson Samuel no anye igoro ya Daudi go chamaga buna twanya ko batokwana tonyo inga na abantu barengo ororo igo this is a reliable story igo no mugano turanyare kwegena ekero kurigereria ase abaibirania ikomine ya mebunge 32 Hebrews chapter 11 verse 32 egesonga gotebanda what more shall I say na ndingirende gwetani anda kwane for the time will fail me to tell of Gideon and Barak and Samson and Jephthah and also of David and Samuel and the prophets yani ngachinga kinjale goisana kwana raba bania abonch igo egente kanene ngelinga na king ase Biblia egotote mostly igoro ya historical events ebinto bikorekanete ebinto biekene nebinto toranyare kwegena ekiagara bona twanyare korigereri kurumaega gabu ebine ebinto byanyare ko abigwikirana ekiagara archaeologists baretire evidence yabo baterenga kena mangana na support ringa amangana ya Biblia okwana na arira hepo na arira mangana twanyare ko batokwegena igo ebintebi ebintebi na twanyale ko to soma mbiko ba the basis mbiko ba storanyale ko be ko kwegena waito ekiagara bigo kagera uno moskori akageretenga omosubatu ine rorenge endigana ya Babylon ekara renge ya Syria igo origererie bintebi nge mbiringe Biblia igego to ene kerianga mangana ya nekene na korekaniti nenge ntokende ngelinga Biblia ige ekwegenwa kubwa just omugano asengenjo yake ige bwate migano yabasacha gete nabakungu bo kwegena aba mwegenete Nyasaye taligori oko komwegena goko muntu ragotanga okwegena igo ningegende tinga nakore and followed his instructions ngaba komwegena nabo igona kubwatia buna korengana Nyasaye alikobachika igo no gotebangana ki ama korwabo yokwegena ogosemeri kwabo trust babwate omaiteke usingire meira ke kiagara faith no kwegena na trust nero no kwegena lakini rende bono igo totebenga okwegena no komwegena Nyasaye ebyonsi igo bigo tusegeta eni tonyaka batokobwatia omugwika nobo amangana igo konyore gitabu kia abaibirani kominamo ne Biblia kene na bikunyara ko bakegonchora magimaito goeterase ogokonywa kumwikomochen igonta yete kwirana so morisia elinda mentera mangana ye kiagara twabeire to kwaniranga history nero ororo na boigo ne Biblia nero ororo buna konya twanyare konyo okwegena na boigo na mangana buna nyare ko baka koreka omorisia we don't live in vacuums ntomenye tia se oboiko bosego kera litu ko buna nabo kabono buna toikaransa bono ntwakore ntuguru gwogochora we made choices timanye tinga nkikwara commentation lingane okwegena negento kiamana asobo mabomo Kristo. We can't live in doubt throughout the Kristo. We can't live in doubt throughout to be stable in our Christian life. It's only toisogo tigarera dioka koba abanta begenwa na twegenenga ebionsi ebyo kwana mpireo na goikambikira niwe dioka na trate nene boronge ase okwegena wetu nkeriga ogochora wetu asobogima
tikoriko gotigarera asogo chencha obogima bwawe yebweka okwegena kwao nekerote ne stable asenge ncho kwegena kwao tiko konyara go chencha ngana yebweka kwa chencha ni gokogo chencha okoko chencha ayomo nyene na abantu bande boyo. In the same way asenjeren abanta bange banyasai ase kinga kikia okomano ka gose Old Testament okomano ko gokoro ose mume koro batware kinguru chogo chencha amagima y'abantu bande wetera enchera yokomenya kwabo. For example, twasoma kurwa se kitabu ya Danieli ekefungo kiaye ya 34 mpaka 37 twanyoranga Daniel asengencho yobo mabua ye buri amenye egene tenga goika ntenenere egento kerinyegene akanga no kuragira kindagira kirikia cyariko rwase amaruoti yari usasa ugambiwe akanga ko nyunyone divide nasenjirende egayikira mpaka nona bagambi bariye kero bago kikutaka kochora ebirogo bya abantu bagwente ko kore emiremo ya emeroberi ya their kingdoms onyoranga omuntu bakwa emireme menge Daniel yasenge cyo kwegena kwa Daniel yasenge cyo ya stability yaye. He was so stable, standing stable in his own faith okwegena kuria bwa na obo manyibori bwa bono ase egetabu ekega kia Abaibrania gutwaro kiere nga okwegena ninki na ende standards cyo kwegena nkiri kiye bono egento kero ronkeringa faith in so member no mori kiali gete direct ya gotanga faith is not simply a belief in something or someone. Faith leads to take action and can change history. Kwegena tikori nga negento okwegena monto gose okwegena egento gose bwegene monto okwegena nigo gotagete ogende step gende bosyake ne step yoga ne riko genda bosyo ne ringa ngetagete egento gekorokunga ogokora action na action ye eyer kwareta so kwegena okwo diradio na bego chiko chenja the history na egento kene geringa bono digereri omonto okorokunoa asenge cyo kwegena kwaye na ekerate betigugoro ya togo munango chigochere agatwaro kwegena na keregenete Noa na abana baye na buboka baye begenete na he trusted in God more than experience and reason. Yani akegena nyasaye wetani nga mbumanyikia bwa bona kinga kinde kirego ika ogote bwegento iba go wente kwegena watebanga kenke gokoreka gosenti tumanye na amenyire nse ya matuka man America wote na amenyira abone miaka na amenyire usikom na amenyire ose miaka 200 na amenyire miaka inje manyete iba go kwegena kirikwa tebigu na orwo kore egento gokoro kunga action mnabona corona yaja abantu abange bagatebanga nerikuba bagiye batebugunga yaya bono egento nkiringa beke mask abange bari ko beka mask ye bege netinga mask ne makonya. It needs action. Etange tako na soka agochiatambe etange people are not taking hit, they are everywhere na rekero ye goru California area abantu ba minyako gochia park in terms of millions bono egento nkeringa okwegeno ko ngotagete action bono no ekara gotebugwa nga etoigo ngochere igegenete
na agatwara mwathani okwegena tachieti kobeka experience kia yeme ose reasons kia yeme erega akorete kubwatakana muna ogotebi gukori atebeti abantu bange obara otanga mbure tana gotwa ndiye mbure goja gotwa yani ntwa na korambure kieke bana mogote kieke bana mogokwana ngembure twe abantu basingo sokana ki mbura njya nyagotwa ate mbura mutinyoka na ntuma temunego bono again tonkerina ki it needs action. You have to trust na ekara wa trustly and what tigire your experience out and your reasons that your faith will do something that works towards the demands Kenya side. Again, tokende. People's experience and the reason cannot make you or cannot make something to happen. People's experience and the reason cannot make something to happen. The idea is believe what God has told you. Believe what has been written in the Bible. Bono ligereria. Abantu basokire na bwa bakori kayaya Yesu okora kantarengo. Bantu basokire bakori kayaya okoranga Daudi tarengo. Solomon okoranga ne those are myths. Okoranga no nyane mekiye konya watorwa those are just myths. I mean they never existed. Yeah. All these believe. Again tokende twarigere twa romonto gorokunga Abraham. He chose to act on God's word. Ekrate betu wenga suka kuruense ya uri of the Chaldeans genda ense eyerengo koira. He moved. He never stated. He didn't have his own reason. He didn't have his own experience. He didn't add it to what God was telling him. Igereria Musa. He could have become king, the king of Egypt, but he chose to become a shepherd to lead God's people to the promised land. Manya nonde di riarego ikera ngombo ruotinje nkoewa erega arego bwata yoka lakini Musa aligereria obo manyibwaye na asenjira yobora aibwanya sai agachora kobomo omorisia wechingoni egere aikia bantu banya sai asense umwana. He trusted God's voice that talked to him from the burning bush. Igereria musbati okorokunga Rahab chose to believe that God could save her. Nakakona kokani unga yaya binte bimbiyo ekeyaya ekengea okoreka era kege na yaya monto bwe kora nkonye nyasai. So she protected the two spies. Then she became part of the reign of Jesus. Our choices can change the lives of many people now and in the future. I got you. Your choice can change many lives. It cannot change you only, it can change many. And therefore, again, whenever you have somewhere to choose the best choice that serves God. Choose the best choice that can take many to God. Sometimes we are in a place as to when to go twachore bwango ebi into biense twachore bwango ebi into bigo toira ase okogwa kobwa ase ogotoira ase obuya bwanyasa. It is time ekine kingaki
owente goikera obeke akiri ya onse na otware chinjira chogochora na ogochora wekora chora nkona ki tangani nyasaye agotangane asenge chogochora mbia mono Mauricia ekaroto gona okora igona arigereria mang'ana ya birata tuiga angosire kiagere bintombira twale gokwanira gekorunga reason buna wacha kaige garondigere tiga mang'ana narangosire kegima ekero omonto akoboria ebinto mbiro korigereria experience na reason ya mang'ana ya abere omwanya bantu gagogotebia ng'e ase experience imbwate naende ogotebia ng'a torabeka experience ensemo bono tochake reasoning ogotebia ng'e does it make sense ebinto ebinge don't make sense ekero otong'wansa gokerenga eke mwanya bantu buna bono gwachakera nu gonasekire kweri buna nkona korigere ng'e ekenaro ekero nyasaye akomotebia ng'a agacha obwato iga akwegena ring'ana ria nyasaye over experience and reason yaani embura njana gotwa tana korora mbure gotwa igo experience na reason yaye yari go suggest ng'ana ki ogomotenge toigo it absolutely makes no sense etoigo ngento kieke bono kigoche bana korora embura bana korora no gotonya gegotonya bana komotenge embura ne chetu it makes no sense ige binte binge ambiringa toisegotegemea reason na experience yaito eyomweri egototuomerie nyasi ebinto ebinge twarigereirie actually naki natagosoma egetabu ngere selected messages volume 3 chapter 38 ase egesieri gia 38 amasakara egoteba 307 egoteba iga God has permitted a flood of light to be poured upon the world in discoveries in science and art ng'eyasaye wancheire ebirengereria ebinge n'oborabu obonge oigoreire abantu ase ensi eye erinde banyare koba bagokora discoveries banyare koba bakomanya ebinto ebigeni na ebiya na kubwa mono nokoroisia ebinto bitanakorosiwa art ebinto bikogoki sana but when professedly scientific men lecture and write upon these subjects from a merely human standpoint they will assuredly come to wrong conclusions kero mwanya bantu bakorikera mang'ana aya nabo igo bayaera kegima igo bagocha ase igo bagokorera enogo yani enchire ndasi bagokorera nasa atabwati mwerekeo okora omonto oyo omonto ono gotenena motu yago roche ng'omonto ono oigwa amasikani omonto kabisa ringana gocha korusia bamurande tokonye tochierenga omonto omana gokwana bateng'a gaki gento giakomotebia akire bono omonto osariri kabisa bono mwanya bantu ase ebirengere biaya ase ekere ng'ento gokora nabere iga ekiara togotegemea experience na reason yagotebia experience kianaye bono gona gokwana amang'ana na amang'ana nakinire naro omanyete iga nona iburetwe ogotebia ng'a this is something I have experience nare tari goriuka no reason egero korigereri it doesn't make sense in the onte bono twanse ko reason buna mwanya bantu eventually okonyora ng'a mang'ana aya it surely come to wrong conclusions bono korang'anaki agoteba ng'a those who doubt the reliability of the records of the Old and New Testaments baria babwate chitangutango igoro yo ng'ano egena mang'ana ari kire igoro yo kobwata no gokono no koya they will be led to go a step further wono riroria senjo bwate chitangutangu by the way chitangutangu na chiro is expensive igoro chira kubeteri bono ogende step further uchake bono kolingori bono nande mpaka umari ochiwansa otwa chitangutangu ng'eke na bono nyasaye naro ositeyo and then ekero kwa ikeren sio kwanya nga kende nge yokora they are left to beat about upon the rocks of infidelity batigara bona suku na go taya ya taya kiana mbamanyetini nga ibagochi ekiagaro mwera ke obo bona bokoro omonto no so meta bujara kini minto kwana mbiri byangencho asingencho kwa ikiro mwari watu omeire tokorora ensoko ya mang'ana ya ni binte byonsi igo egitu egerera rongere kieke inga ebinte bya kwanirwe ebibirio ko bwata no gokoro no koya nekene mbya kolekarete kwensira ababani wansira musabuna akorangarirwa when it made no sense yani muntu nte nga kabomuruoti ngintongere the highest point yo muntu ora ikeno gotanga kabe president yes otherwise ingio tagite lakini musanga chorenga engekine gento bosa amana goteba nga patenki alenge goto ni ndo kieri goli sana lakini agachora okebeka nsemo erinda bwati the cause of God timanyeti bona twakorire aya twayegere mpia mbare ngo mweri oyo wetera so kwegene kera mang'ana twegere nayo ayekene
aso kwegen ore gene kene no nyetimbu ati ndagara nyasao yo unyarire ko baga kondemia ana aroriro gokora mangana iga eventually kuikanya ko bankubwa timanyi timbalenga turachore that route ekiagera nero ebwanete koba eyengencho tigandigererie iga just a minute ntebe ngase balimwa tolikere tingonyara gosoma mina Janet Nyaboke biyamono Emily Kerubo akuru kwanga Robert Nyegero biyamono jari duchara bigale uko Richard Yogandru keruskuru menasora na akoro na Robert Mosoti swat nas manyira akoro mto homini honorable Dominic Mangerere Henry Nyaturi Duke Bumali ku North Carolina biyamono kima Dominic Ongeri sepota ko teba no ale kuru birongo ga Abagusii na SSN ngwambi biyamono bamu abakefolina biyamono kima Christopher Monyancha Nyaundi na yembu yamono kegima kurukericho kaka Elijah Momanyi Tom Moturi amogote yangambu yamoto bwate kegima chinga keji chiabono mambia asufui mwenyewe je na konyoli lega kuru abantu baitu ntanyala kokwana kuru doa Qatar kuru chinse mochi ya Germany oyagotoka afmato chinse mo mangana da makon kegima lakini naboto ko nyate mako yasoma biyamona subwe Abigail Yoko mongna usinde Joyce biyamona kema buta mugake Ezekiel onduma gotanga nero tonyolire biyale Richard Magoko biyamono kegima kamwana Cyprian brother Alex Ignatius Ogembo iga kurukonga Haroni Ombui kuruma sigepo ba system biyamono kegima na korole Betty Beatrice Nyariki akurugeri mungare na tingo choko bakora tigantigere igo na banke molendo chera ini yana ngonte binga this is I don't know mwaligiria banke kweli ensemo ya Facebook na bande to watch party ndoche nga tingu chako basoma mwenzi lakini tiga nga knowledge na goteba nga we are very happy nga motole ngente kenene ngelinga na ki tiga tuwe bolia kabolia ko kwa mwali nga what crucial decisions are impending before you nkona chakikore asoboshiwao kure kwengencho kegima and how do you make the choices that you do and why piamono morisha to kore no gosaba ntara kora no gosaba nargo tebanga now we know nga Nyasaye nigaga ndeto kore mirimo na bakoriye mirimo baye asenge jokoreta obobui ase Beyonce bibi koreta obobe now we know nga abantu balia bakweba asogo josoma history they are bound to repeat the same errors which were made during the past times. Let us take time to dig our study of history in the Bible. Egere to ikere ase okonyora the historical contexts. Chikoru ase Biblia. Na ekero twahinyorire elio tonyare ko twara kinjira cyoko solve our problems kiriko to face asenseye igo again to kira ronkeringa some Biblia yoka na ekero la twara the Bible concepts in your mind, in your heart, and in your ways of walking yoka na diora nyare go solve the problems that face us in this world to sabe mwanjwa na endo motongo bia mona senge ncho watu orokirie nga kisege kigoze asensei na Beyonce bikoba asensei yega nigoreo na nigore numero 1 na bonsia bakoreta ase okorwana gatieri ngana liao baoro kigwe ase ringane riga kurwa ase Biblia na abasomia bare barasoma ringane riga monene borokie na boy ko manyenga noreo na nayo mochaki bwense yega na Beyonce biro na kwa vegetio na sengenjeyo dingana re audi tworokie asengenjogo ikaso bonda bwao asete Yesu Kristo mwabolito amen. Amina, asante sana. Biyamono Mauricia onduma kurwalia chinse moja das Fort Worth
mbia mona soko ba mona intwe asinchira ya bene kegima ingo ntagete gotebanga ana mingate mbia mona na rode mess yao bali mona nsemo ya YouTube YouTube tindi go siseni na matera oro because of some reasons agora tu ako mugako yo mo we miaka batera kegima igo kona gotebanga na kiukumu ina tungoja na kia mangana akara kini umusani ona narario ko kumusani records ya kanyabeka mangana yeso gotera gotenga hukumu ina tungoja igono gotenga gotera kuna gonko koletera next online lakini ndagete kumnyoka mbake nsema ya YouTube mbate binga banta muri nsema ya YouTube elinginera abuna abekire ko kwanga ego korago chensemo ya Facebook igona atene nirie